Hello everyone. Welcome to another class of our daily current affairs. Yesterday class aha nasile. So hetu karone aji ami kali aru ajir important news kini include kori pelai aji class to anisu. These are the topics that we have taken today. So let's start the class. The first topic is only Camellia sinensis products can be sold as tea. This topic is important from GS paper 3 and 5. So ami news to sound. Food Safety and Standard Authority of India has issued a notification clarifying that only product derived from plant Camellia sinensis. Camellia sinensis jonto plant hoy he plant tur pra ji product mane ulai he product khini khe ami market ba sell koribo paribo as tea hisabe akol hekhini product he sell koribo paribo যোনখিনি Camellia sinensis plantor পৰা derive কৰা product হয় so হেতু notification দিছে FSSAI Food Safety and Standard Authority of India so this notification aims to curb misleading branding আৰু mislabeling so non tree product বিলাককো tea হিচাপে বেচা যায় আমি দেখো so that is a misleading branding and mislabeling হৈ থাকে ন আৰু সেই বস্তুটো curb কৰিব কাৰণে এটো notification উলিয়াইছে ঠিক আছে Key highlight of the FSSAI notification আমি চাই লওঁ হেতুৱে যে যোনখিনি Camellia sinensisৰ product নহয় হেখিনিক আমি tea বুলি ধৰিব নোৱাৰো directly হক বা indirectly হক আৰু this include popular market names such as এটা সব tea আমাৰ বহুত দেখো আমাৰ flower tea থাকে right chamomile tea হক lavender tea হেবিলাকক আমি tea হিচাপে বেচিব নোৱাৰো herbal tea rooibos tea plant based or herbal infused teas Such uses is considered misbranding under the Safe Food Safety and Standards Act 2006. So, teneke jodi tea hisabe use kore tetiahole etu misbranding boli consider kora hoy under Food Safety and Security Act 2006. Reason to ki hoy? Jate tea jonto definition, he definition to khetrot jate eku ambiguity na thake. হেতু কাৰণে যাতে clarity থাকে যে এটুৱে অকল টি হয় তাৰ বাহিৰে যি টি বস্তুক আমি যাতে টিৰ নাম দি পেলাই আমি ইউজ নকৰো বা সেল নকৰো হেতু কাৰণে যাতে ambiguity টো নোহোৱা কৰিব পাৰি হেতু কাৰণে ৰিজন হয় আৰু টিৰ যোনটো আইডেন্টিটি হয় হেতুৰ মানে আইডেন্টিটি টো ডাইলিউট হোৱাৰ পৰা ৰখাবৰ কাৰণে তাৰপৰি কনজিউমাৰ বিলাকক মানে মিসলিডিং ক্লেইমছৰ পৰা প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণেও এটো আনা গৈছে So আমি দেখো যে non tea product যোনবিলাক tea হিচাপত মাৰ্কেট কৰা যায় they are harming the image harm কৰি আছে আমাৰ image টো যোনটো আমাৰ এটা worldৰ সবতছে most মানে consumed beverage হয় tea right so হেতু ক্ষেত্ৰত মানে আমি দেখা পাইছো non tea products বিলাকে তেনেকে যেটা tea হিচাপে মাৰ্কেট কৰিছে that is harming the image of actual tea compliance and enforcement যদি আমি চাও সব ক্ষেত্ৰতে এটো ইনক্লুড হ'ব মানে এপ্লাই হ'ব যেনেকে ম্যানুফ্যাকচাৰ হক পেকাৰ মাৰ্কেটাৰ্স ইম্পৰ্টাৰ ই-কমাৰ্স প্ল্যাটফৰ্ম আৰু নন কমপ্লায়েন্স উইল এট্ৰেক্ট একচন আঙ্গাৰ যদি নলয় কোনবাই কমপ্লায়েন্স নকৰে তেতলে একচন লোৱা যাব তেওঁলোকৰ ওপৰত আন্ডাৰ ফুড সেফটি এণ্ড ষ্টেণ্ডাৰ্ড এক্ট 2006 এণ্ড ৰেলেভেন্ট ৰুলছ এণ্ড ৰেগুলেশনছ মেড দেয়াৰ আন্ডাৰ relevant rules and regulation made under about Camellia sinensis it was so অকন ভুলকে লিখা হল এটো just ignore it okay মানে এটোৱে কৈছে rules and regulations relevant rules and regulations food safety and security act আন্ডাৰত বনোৱা গৈছে হেতুৱে আৰু বস্তুটো অকমান মোৰ ইয়াত প্ৰেজেন্ট কৰা অকমান খেলিমেলি হল anyway let's move on About Camellia sinensis, it is a plant species whose leaves and buds are used to produce the Camellia sinensis holehe tea buli je amar koise so Camellia sinensis hoy ki etu eta plant species hoy jo leaves hok ba bud hok hekhini use kora jay to produce green tea black tea white tea oolong tea etc so Camellia sinensis or plantor junkhini tea hoy product hoy hekhini ke ami tea buli manibo parim etiar pa native to South Asia India is one of the world's largest producer Assam Darjeeling Nilgiris আমি জানোৱে আমাৰ অসমখন আমাৰ
বহুত এটা লাৰ্জেষ্ট প্ৰডিউচাৰ হয় আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ টি প্ৰডিউচাৰ so that's it for this topic try to attempt these questions next topic is misnaming of Sangai deer under wildlife protection law this topic is important for GS paper 3 so news to amar ki hoisile renowned environmentalist Dr. Khangenbam Samungoi Singh has raised concern over the misnaming of Manipur state animal Sangai deer as Thamim under Schedule 1 of Wildlife Protection Act 1972. তেও আমাৰ এনভাইৰনমেন্টালিষ্ট এজনে মানে কনসার্ন দেখাইছে যে মানে মিসনেমিং অফ মণিপুৰ ষ্টেট এনিমেল যোনটো সংঘাই ডিয়াৰ হয় এছ থামিম আণ্ডাৰ Schedule 1 of the Wildlife Protection Act 1972. ইস্যুটো আমি চাই লওঁ Sangai deer which is endemic to Manipur is listed as Thamim মানে কি হয় আমাৰ Sangai deer টো নামটো থামিম হিচাপে লিষ্ট কৰা আছে ওয়াইল্ডলাইফ প্ৰটেকচন এক্ট 1972 থামিম এটা ব্ৰড টাৰ্ম হয় যোনটো মানে ইউজ হয় ফৰ এলছ ডিয়াৰ পপুলেশ্যনৰ কাৰণে ইউজ হয় সাউথ অৰ সাউথ ইষ্ট এছিয়াত নট স্পেসিফিক্যালি অফ মণিপুৰ সংগাই সো অকল সংগাইৰ কাৰণে ইউজ নহয় সংগাই ডিয়াৰ মণিপুৰৰ যোনটো সংগাই ডিয়াৰ হেতুৰ কাৰণে ইউজ নহয় তাৰপৰি মানে এটা ব্ৰডাৰ স্পেক্ট্ৰামত ইউজ হয় এটো সাউথ আৰু সাউথ ইষ্ট এছিয়াৰ ডিয়াৰ বিলাকৰ কাৰণে থামিম ৱৰ্ডটো সো হেতু কথাই কৈছে যে হেতু মানে ভুল হৈছে বুলি this creates scientific legal and conservation related ambiguity so হেতু অকমান খেলিমেলি হৈ যায় conservation related মানে actually কোনটো স্পিচিজ হয় মানে প্ৰটেকচনৰ কথা কোৱা গৈছে হেতু অলপ কনফিউজন আহি যায় because of this Sangai deer কথা আমি অকমান চাই লওঁ Sangai deer আমি জানো is also called the dancing deer due to its delicate movement in the floating foam bees বিলাকৰ মানে ঢিলা থাকে ন মাটিটো সো তাত তেতিয়া ডিয়াৰ্স বিলাকে ব্যালেন্স কৰিব ট্ৰাই কৰে মানে দূৰৰ পৰা দেখি এনেকুৱা লাগে যে দে আৰ ডান্সিং সো হেতু কাৰণে ডান্সিং ডিয়াৰ বুলি কোৱা যায় আৰু they are the symbol of Manipur's culture and ecological identity scientific name যদি চাওঁ Rucarvus ld okay then common name bro antlered deer it is a state animal of Manipur habitat যদি আমি চাওঁ কেবল লামজৰ ন্যাশনাল পাৰ্কত পোৱা যায় আৰু কেবল লামজৰ ন্যাশনাল পাৰ্কখন only floating national park in the world okay remember this is important Cable Lamjor National Park is the only floating national park in the world. Conservation status যদি চাওঁ এটো বহুত important হয় conservation status critically endangered under IUCN red list data then protected under Schedule 1 of Wildlife Protection Act 1972 so সবতছে বেছি protection পায় আমাৰ Sangai deer আছে ঠিক আছে concerns কিছুমান ৰেজ কৰিছে এটা এনভাইৰনমেন্টালিষ্টে যে misnaming যে হৈছে that may undermine the unique identity of Sangai affect species specific conservation strategies and create contribution whether the law protect endemic Sangai or Thamim population found outside India মই এটো কলুৱে হেতু কাৰণে এটা কনফিউজন হ'ব প্ৰবলেম হৈছে হেতু কাৰণে এটা কনসার্ন ৰেজ কৰিছে মানে একুৰেট সাইন্টিফিক নেমিং বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় দেই বিকজ মানে কি হয় লিগেল ক্লিয়াৰিটি থাকে তেতিয়া স্পেসিফিক স্পিচিজ প্ৰটেকচন তেতিয়া এক্স্যাক্টলি কোনটো স্পিচিছৰ কথা কোৱা গৈছে হেতুৰ প্ৰটেকচনৰ কাৰণে মানে একো এম্বিগুইটি নাথাকে মানে আৰু ইন্টাৰনেশ্যনেল কনজাৰভেশ্যন কোঅৰ্ডিনেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত হেল্প হয় আৰু পাৰ্টিকুলাৰলি ইম্পৰ্টেন্ট ফৰ এন্ডেমিক এণ্ড ক্ৰিটিক্যালি এন্ডেঞ্জাৰ্ড স্পিচিজ যৰ সবতছে বেছি প্ৰটেকচন যোনবিলাক স্পিচিছৰ দৰকাৰ সেইখিনিৰ ক্ষেত্ৰত মানে এনেকুৱা এম্বিগুইটি থাকিলে বহুত সমস্যা ফেস কৰিব লগা হয় হেতুই নিউজটো আছিল তাৰ ৰিলেটেড আমি Sangai deer আৰু আমাৰ যোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট conservation status হক কেবল লামজৰ ন্যাশনাল পাৰ্ক এইখিনি আমি চালো that's it for this topic try to attempt these questions based on this next topic is good governance day 2025 this topic is important for GS paper 2 and GS paper 4 so good governance day asile amar kali 25th December it is the birth anniversary of Atal Bihari Vajpayee. Atal Bihari Vajpayee is the 10th Prime Minister of India. We know that, right? So, তেওঁৰ birth anniversary dinai good governance day celebrate কৰা হয় every year. Jo 2007 পৰা হৈ আহিছে আৰু কি হয় transparency, accountability এইখিনি promote কৰিবৰ কাৰণে citizen centric administration আৰু আমাৰ অটল বিহাৰী বাজপেয়ীৰ যোনখিনি অনাৰ মানে লেগেসি হি লেগেসি খিনি অনাৰ কৰিব কাৰণে এই দিনটোত আমাৰ গুড গভৰ্নেন্স ডে হিচাপে আমি অবজাৰ্ভ কৰো অবজেক্টিভ আমি চাই লওঁ
মই ক'লোৱে অলৰেডি ইয়াতে ভালকৈ দি দিছোঁ অৰ্গেনাইজড ৱেত টু প্ৰমোট ট্ৰেন্সপাৰেঞ্চি ইন গভাৰ্নেন্স এনহেন্স একাউণ্টেবিলিটি ইন পাব্লিক ইনষ্টিটিউশ্যনছ ইম্প্ৰুভ এফিচিয়েঞ্চি ইন পাব্লিক ছাৰ্ভিচ ডেলিভাৰী এনকাৰেজ চিটিজেন পাৰ্টিচিপেশ্যন ইন গভাৰ্নেন্স promote innovation and use of technology, uphold ethical and responsible leadership. Good governance day ekhini objective hoise. Thik ase? Buji paiswe? Atal Bihari Vajpayee bikhoye me okoman sai lou. He was born in He was born on 25th December 1924. Died in 16th August 2018. He was the 10th Prime Minister of India. Tenure asil 1996, then 1998 to 2004. Key contribution jodi ami teor sao. Teor under ami Golden Quadrilateral Project to hoisile, juntu eta National Highway Connectivity Project asile. Golden Quadrilateral Project, National Highway eta bahut dangor connectivity project. Then economic reforms ahisile, jeneke liberalization and infrastructure push. Then Pokhran 2 nuclear test hoisile teor samoyate. Strategic security khetrot, right? 1998 ot ami jano. Peace diplomacy, Lahore Bas Yatra dialogue with neighbor. Then democratic values, consensus building, ethical governance. Then he received Bharat Ratna in 2015. Ekhini facts important hoy. Importance of good governance. Me jodi sao good governance amak kyo lage because it strengthen democracy and rule of law. Aro social justice and equity ensure kore. Economic growth aro investor confidence khini promote kore. Aro public service delivery improve kore janeke health education infrastructure hok. Tapisot corruption or leakages khini komai good governance e aro institution upor trust ane. So that is very important. Good governance thakato amar bahut important hoy. Significance reinforces citizen-centric governance. Citizen-centric governance eta reinforce korat help kore. Transparency and accountability ane. Digital governance aru innovation promote kore. Ethical leadership encourage kore. Awareness create kore about rights and duties of citizen. Mane hekhini hoise significance of good governance day. Impact of good governance mo di disu example keneke hoise jeneke direct benefit transfer. As a result of that 2 lakh crore subsidies delivered efficiently keneke use of mane good governance or karne mane ki ami impact dekha paisu, right? Jeneke direct benefit transfer pa kiman help ho ami dekha paisu, right? Then RTI Act, citizen empowerment and reduce corruption hoise bahut ki khetrot. Ar PM Jan Dhan Yojana karne 50+ crore people financially include hoise. Swachh Bharat Mission ot 11+ crore toilet built hoise, sanitation improve hoise, institutional strengthening or khetrot, service delivery, law enforcement better hoise. That's it for this topic. Try to attempt these questions based on this. Let's move on to the next topic. Pesa Mahotsav, celebrating community-led governance. This topic is important for GS paper 2. Pesa. Salient features kini moi ya di disu PIBA to upload korisile. Apnaloke sai lobo pare. Mo upload kori disu. PDF to thakiboi. You can take a look. So ami sai lom. The Ministry of Panchayati Raj is organizing a 2-day Pesa Mahotsav. 2-day Pesa Mahotsav eta organize korise Ministry of Panchayati Raj. Juntur naam dise Utsav Lok Sanskriti Ka. Utsav Lok Sanskriti Ka. To mark the anniversary of the Panchayats. Extension to Scheduled Area Act 1996 highlighting community-led governance in scheduled areas. Okay, so hetu amar anniversary of Panchayat Act 1996 ok mark koribo karne mark the anniversary of the Panchayat Act 1996 that highlighted the community-led governance in scheduled areas. Hetu karne amar celebration o karne eta mahotsav pata goise. Pesa Mahotsav Utsav Lok Sanskriti Ka. Objective hoise awareness spread koribo karne about the Pesa Act 1996 aro gram sabha scheduled area gram sabha bilak strengthen shaktikhali koribo karne aro panchayati raj institution or capacity to aro improve koribo karne
আৰু ট্ৰাইবেল কালচাৰ ট্ৰেডিশ্যন বা চেল্ফ গভাৰ্নেন্সটো আৰু প্ৰমোট কৰিবৰ কাৰণে আৰু কমিউনিটি লেড ডেভেলপমেণ্টখিনি যাতে আমি এনকাৰেজ কৰোঁ মোৰ এণ্ড মোৰ ঠিক আছে বেকগ্ৰাউণ্ড আমি অকণমান চাই লওঁ শ্বেডিউল্ড এৰিয়াজ এণ্ড ট্ৰাইবেল গভাৰ্নেন্স ট্ৰাইবেল পিপল we know tribals constitute 8.6% of Indian population right and scheduled area notified under article 244 fifth schedule Article 244 under schedule areas notify কৰা হয় fifth schedule of the constitution objective হৈছে under fifth schedule of the constitution objective হৈছে protect tribal control যাতে tribals বিলাকৰ আমি they are vulnerable sections of the society right আৰু তেওঁলোকক protect কৰাটো আমাৰ কাৰণে বহুত বেছি important so আমি tribals বিলাকক protect কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ land forest water কালচাৰ social life তেওঁলোকৰ সেই কণ্ট্ৰলটো যাতে আমি প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰোঁ সেইবিলাক বস্তুৰ ওপৰত মানে সেইটো কাৰণে সেইটোৱে অবজেক্টিভ হৈছে অ'কে এইখিনি মনত ৰাখিব দেই ট্ৰাইবেল মানে এইখিনি ফেক্ট ইম্পৰ্টেণ্ট হয় 8.6% of the Indian population tribal are constituted then schedule area notified under article 244 that is fifth schedule of the Indian constitution আৰু এইখিনি বাৰু জানোৱে আমি 73rd constitutional amendment যোনটো হৈছিল 1993 সেইটো অকণমান চাই লওঁ it added part 9 and 11 schedule and it established three-tier panchayati raj system that is gram panchayat samiti and jila parishad ঠিক আছে আৰু it also listed 29 subjects for local governance but it did not apply automatically to scheduled areas পেছা এক যোনটো আনিলে 1996ত আমি এইখিনি মনত ৰাখিব 73rd constitutional amendment act okay 1983 আহিছিলে so তাৰ আণ্ডাৰত part 9 and part 11 schedule আহিলে 3-tier panchayats established হ'ল আৰু 29 subject listed হ'ল for local governance তাৰপিছত কি হ'ল schedule area automatically apply হোৱা নাছিল সেইটো কাৰণে পেছা এক আনা গ'ল 1996ত যাতে panchayati rajৰ provisions খিনি আমি 5th schedule areasৰ কাৰণেও আনিব পাৰো okay core idea empower gram sabha and respect traditional tribal governance system empower gram sabhas বিলাক empower কৰিবৰ কাৰণে আৰু traditional tribal governance system টো যাতে আমি respect কৰো key feature কি হৈছে gram sabha is the basic unit of self governance আমি জানোই self governance ৰ এটা basic unit হৈছে gram sabha protection of land alienation minor forest produce water bodies minor minerals etc fifth schedule areas কি হয় ক'ত আছে fifth schedule areas কোন কেইখন ষ্টেটছত আছে আমি যদি চাওঁ আন্ধ্ৰ প্ৰদেশ ছত্তীশগড় গুজৰাট হিমাচল প্ৰদেশ ঝাৰখণ্ড মধ্য প্ৰদেশ মহাৰাষ্ট্ৰ ওড়িশা ৰাজস্থান তেলেংগানা আৰু পেছা ৰুলছ আৰ ফ্ৰেমড ইন which state সেইখিনি মই দি দিছোঁ আন্ধ্ৰ প্ৰদেশ ছত্তীশগড় গুজৰাট হিমাচল প্ৰদেশ মহাৰাষ্ট্ৰ মধ্য প্ৰদেশ ৰাজস্থান তেলেংগানা draft rules Odisha and Jharkhand. Key initiative by Ministry of Panchayati Raj. PESA cell established at Ministry of Panchayati Raj. Training Ministry of Panchayati Raj key initiative ki hoy. Training of 1 lakh plus representative. PESA GPDP portal launched. Translation of PESA manual into Telugu, Marathi, Gujarati, Oriya, tribal language, Santhali, Gondi, Bhil, Mundari. PESA Day is observed on 24 December, national event held in 2024 Ranchit hosile. Focus was to empower Gram Sabha and strengthen local governance. Success story কিছুমানে দিছো under PESA Act হেখিনি আপোনালোকে চাই ল'ব পাৰে ইয়াত মেনশন কৰি দিছো you can take a look so PESA Mahotsav 2025 reinforces grassroots democracy by placing tribal communities at the center of governance culture and development okay so try to attempt this MCQ and a mains question based on this topic so let's move on to the next topic so the next topic is Kuttanad Wetland Agricultural System. This topic is important for GS Paper 1 and GS Paper 3.
So recent soil test in Puttanad paddy field revealed elevated aluminum concentration, raising concern about soil health and rice productivity in the unique below sea level farming system. So the unique below sea level farming system ki hoy about Kuttanad wetland agricultural system silo. It is the only agricultural system in India where rice is cultivated below sea level. Mane sea level or below tolot mane rice cultivation kora hoy. It is located in the Kuttanad region of Kerala. A complex wetland based agricultural landscape. Eta complex eta wetland based agricultural landscape hoy eneke kore. Three key component: wetlands, paddy cultivation, inland fishing hoy, then garden land, coconut, tubers and food crop, water bodies, inland fisheries, shell collection. International recognition jodi sao, it is recognized as a globally important agricultural heritage system. It is designated by the Food and Agriculture Organization. It is known as Kuttanad below sea level farming system. Aluminium in soil. Why it matters? Because ki hoy aluminum become toxic when soil reaches pH level more than 5. Acidic soil increase aluminum solubility. Tar impact ki kore cropsot mane cropor jonto root system hetuk damage kore. Aru it reduce kore absorption of phosphorus, calcium, potassium, magnesium. Aru ki hoy low crop yield hoy, especially rice or yield bahut low hoy. Globally important agricultural heritage system. It is a globally important agricultural heritage system. It is launched by FAO in 2002. It is announced at World Summit on Sustainable Development. Aim jodi sao, conservation of traditional farming system, sustainable adaptation, then socio-economic development. Sites kot ase to system Korapur region, Orissa. There is traditional subsistence paddy cultivation hoy on upland. Kuttanad system Kerala, junto below sea level wetland farming. The Saffron Park of Kashmir, traditional saffron based agropastoral system. So Kuttanad represent a rare blend of human ingenuity and ecological adaptation, but its sustainability depend on careful soil and water management. Okay, so try to attempt these questions based on this topic. Let's move on to the next topic. That is Akash NG missile system. This topic is important for GSP 3. DRDO successfully conducted user evaluation trial of the Akash next generation surface to air missile. Surface to air missile hoy to. Aru Akash NG upor ami sai lom. NG mane next generation. Akash next generation is a surface to air missile system. It is developed by DRDO and manufactured by Bharat Dynamic Limited. It is designed to protect vulnerable areas bila strategic assets ba vital installations kini amar protect koibo karone from aerial threats. Aru ki hoy, it is an advanced successor of the Akash missile system that is already operational with Akash missile system or eta advanced successor boli koise junto operational ite hoy ase with Indian Air Force since 2014 aru Indian Army since 2015. Key features sale ami ekhini moi di disu okoman sabo pare. 350 kg, then equipped with indigenous radio frequency seeker, dual pulse solid rocket motor, fully indigenous radar and C2 system. C2 mane command control and communication system, capable of engaging high speed aircraft, low altitude threats, high altitude long range targets. Range hoise up to 30 km. Altitude operational up to 18 km. Can engage up to 10 targets simultaneously. High firing rate, one missile every 10 seconds. Every 10 seconds eta missile fire koribo pare. Deployable in mobile as well as fixed configuration. Significance jodi ami sao, amar junto India defense architecture hetu aru shaktikhali kori tule aru atmanirbhar bharat amar junto eta defense sector khetrot amak bahut eta dangor boost hoy aru amar dependency to komai on import korat missile system like import korat aru multi target engagement capability to enhance kore against amar modern aerial threats. Try to attempt these questions. Let's move on to the next. K4 submarine launch ballistic missile.
This topic is important from GS paper 3. India successfully tested the nuclear capable K4 SLBM from the nuclear powered submarine INS Arighat in the Bay of Bengal. So nuclear powered submarine Arighator পৰা Bay of Bengaলত India এটা successfully test কৰিলে K4 SLBM nuclear capable K4 SLBM successfully test কৰিলে. Okay. Submarine launched a ballistic missile to successfully testing আজি কৰিলে. The test was conducted under the Strategic Forces Command. This was the second successful test of K4 with INS Arighat, moving the missile closer to full operational deployment. K4 missile বিষয়ে চাই লওঁ. Submarine launched ballistic missile হয়. Developed by DRDO. Solid fuel. Range 3,500 km. Capability nuclear capable. আৰু কি হয় Indian nuclear powered ballistic missile submarines আখিৰিত ডিজাইন কৰা যায় আৰ্ম কৰা যায় ডিজাইন টু আৰ্ম মানে ballistic missiles বিলাকত থাকে launch platform INS Arighat INS Arighaতৰ বিষয়ে আমি অকমান চাই লওঁ nuclear powered submarine হয় হেতু commissioned in August 2024 displacement 6,000 tons second SSBN after INS Arighat. The launch from an operational submarine marks a significant step beyond earlier pontoon-based test. Comparison with earlier system jodi saw, ekhine INS Arighat jonto asil, it was equipped with K-15, range 750 asile. Aru eta K-4 missile jonto hoise, tar reach bahut besi. Aru survivability and deterrent credibility to aru bohai. Strategic significance jodi saw, amar India's second strike nuclear capability to amar strengthen korise. Reinforces credible minimum deterrence, completes a crucial component of Indian nuclear triad, that is land-based missile, air-delivered nuclear weapon, and sea-based SLBMs. Okay. So it helps India narrow the gap with countries like USA, Russia, and China, which deploys long-range SLBMs. So SLBMs offer maximum survivability due to silt of submarines. INS Arighat enhances India's continuous at-sea deterrence capability. So আমি দেখা পালো এটো এটা successfully recently হৈ গল. Okay, মনত ৰাখিব এই facts খিনি. It's important. Try to attempt these questions based on this topic. That's it for today. Thank you for watching. I'll see you in the next class. Till then, take care. Bye-bye.